Грибов нету, лисички только. И то лисички сохнут. Лисичкияс йӧзыс босьталӧны, быттьӧ пӧсь кӧвдумъяс. Уналы колӧ и вотӧс. Ӧмисьсӧ босьталісны вузасьӧмлӧн медводдза часас. А со, шуам, мыр понда чӧд ставныслы тырмис. Шойччан лунся ярманга дырйи позьӧ унатор ньӧбны. Тшак да вотӧс, йӧв, яй. Ставыс веж. Кӧрткерӧс районса Пезмӧгысь Людмила Изъюрова бура тӧдсас Сыктывкарса войтырлы аслас градвыв пуктасӧн. Но талун вузалӧны сӧмын укроп, лук, чеснок, огурцы. А со, шуам, картупельыс абу на. Паськӧдӧ кияссӧ фермер. Молодой ещё не может. Том картупельсӧ ог вузалӧй. Ӧні нинӧм на босьтны. Май кӧдзыд вӧлі. Став градвыв пуктассӧ сёрӧн кӧдзим. Но кута лача, август 15 лун кежлӧ картупельыс быдмас. Кулӧмдін, Помӧсдін, Емва, Ухта, Сосногорск. Со тайӧ ярмангаыслӧн йӧла географияыс. Вузалӧны сливочнӧй вый, йогурт да, дерт, сыр. Чӧрыд, небыд, сола и абу ёна. Тайӧ палатка дорас век черед. В этой палатке. Ми вӧчам зэв чӧскыд сыр. Та вӧсна Сыктывкарын олысьяс вылӧ донъялӧны миянлысь продукциясӧ. Ставсӧ босьталӧны, нинӧм оз коль. Колӧ таысь ошкыны миян ыджыд опыта технологӧс, Кудрявцева Оксана. Сійӧ ёна радейтӧ ассьыс уджсӧ. Та вӧсна и сэтшӧм чӧскыд вӧлӧга миян артмӧ. И оз сӧмын Сыктывкар, Ухта да Сосногорскын, но и весиг Москваын сёйӧны миянлысь сыр. Таво котыртісны матӧ 150 шойччан лунся ярманга. Республикаса олысьяслы тайӧ сетӧ позянлун веськыда босьтасьны фермеръяслысь. Ярманга улӧ лӧсьӧдісны весиг торъя вузасянінъяс. Найӧ весиг оз ёна торъявны карса серпасысь. Анна Фурсова, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал.